Wel in is tamid kan fechant himédracht. A céird simédracht. Wel mar churn tú líne lár crutha, fili an dáhéamh den chrá chéile. Go crin, nos scohan. Tóg mar hampla an cairnóg seo. Tá mise chun an cairnóga le fechant a bhfuil sé simédrach. Nis duine mé cinnte go bhfuil na cúnaí chéile agus feice tú an sin go bhfuil an dáhéamh díreach mar chéile. Is líne simédrach an líne sa lár. Nis, feicimid a bhfuil an crá seo simédrach. Nis, má ilan mé an seothe, téann an cúine seo a gúine eile ach ní léonar ar an gúine seo. Cílíonn sé sin nach bhfuil sé simédrach. Mar fuinnim trí las a bailach eile, ní léonar de clúdú an cúine sin. Níl an crá seo simédrach. Tá trí cinál simédracht an. Má éicimid ar an gcearnóg a ríist. Feicimid go bhfuil líne sí sa lár. Tá muid chun rialóir úsáid chun é sinna haispaint. Chramid an líne sí sa lár. Díreach ar an líne a bhí dénta agan ar bhí muid ile. Nis, is líne ingarach seo, is simédrach ingarach atá an seo. Téann an líne ó thuas síos, suas síos an seo. Sin simédracht ingarach. Má chasan muid agus filann tú beag an líne simédrach sa lár a ríist, ach an uair seo tá an líne cothramánach, sin simédrach cothramánach. Nis, le cairnóg tá simédracht difriúil an. Tuis go bhfuil gach taobh mar an ggéine, feicimid in is sé. An uair seo tá mé chun na cúnaí ile ar chéile an bailach eile, agus tarang go mé líne síos an lár go bheicimid go crin, agus feicimid an seo, go bhfuil simédracht fíor-thrasnánach agan, nó simédracht trasnánach agan. Téann sé a chúine amháin trasnach chrutha go dtí an cúine eile mar filann sé díreach ar chéile. Nis, tá muid chun gníomhaíocht a dhéanamh, agus siad atá le duineh agan ná, caitheann muid an taobh eile den chros seo a tharraingt I dros gúil sé díreach mar an ggéine leis. Nus bailach deasca le smíanamh ar seo ná, dá mbeadh an dúach seo fluch agus dil mé an pápéir an líne simédracht ingarach an tá an seo, bheadh an crála feiceáil ar taobh eile. Tá muid a chunéis sin dhéanamh inis díreach. Mar sin, tá mé gur an cros seo a bheith ar an taobh eile den pápéir filte ar a taobh eile. Duine mé an imlíne den chrá agus is féidir dá muid ag am cínt eile. Nis, muid bionach an. Nis, feice tú go bhfuil an cros seo díreach mar an ggéine leis geán seo ar nós gúil sé filte ar an líne simédracht. Agus ní meic simédracht, ní meic na rathúisteach an is, ach tuigeann sibh céirtá i gceist. Leis geán eile, tá sé rúnaín beag difriúil. Sa cheán seo tá simédracht trasnánach nó fíor-thrasnánach á thaispáint agan an seo. Mar sin caithemise an crá ile agus a tharraingt ar an líne simédracht. Agus feicimid seo, beidh sé díreach mar an ggéine ar an dáthaomh, ar nós go bhfuil sé filte ar an líne simédrach trasnánach. Sin in ceann sin, feicid sibh go bhfuil an dáthaomh den chrá díreach mar an ggéine inis, agus a cheann deireanach is simédracht cothramánach atá sa cheann sin, tá mé chun rialóir úsáid an cheann sin le bheith go hiomlán crin, agus feicid tú gúil an líne cothramánach a gcuil trasna seo, agus tá muide chun an taobh eile den chrá a chríochnú bunathe ar an líne simédracht cothramánach atá an, agus feicid sibh go mbeidh an dáthaomh díreach mar an ggéine. Agus duine muid cinnte go na cúnaí leis na cúnaí. Agus sin é simédracht cothramánach, inis tá muid chun feiceantar himédracht sa timpeallacht. Nis feicid sibh an seo go bhfuil blááil an agan. Tá trí chineál himédracht an seo, tá simédracht cothramánach, tá
tá siméidreacht ingearach agus tá siméidreacht fíorthrasnánach sa bhlá álan sin, agus sa féileáin tá siméidreacht ingearach an. Má chuirntú lína seo filion dáhíomh díreach ar a chéile go hálan a ríist. Siad iad an trí chinál siméidreacht rinne marne, ingearach, choramánach agus fíorthrasnánach, ostlíigí na súlamáta, cuinigí na súlamach sa timpplacht agus féach a bhfuil sibse an siméidreacht éagsúla a eicáil sa timpplacht timpeall arif.